Uglavnom, izuzetno profesionalan odnos prema nama. Od prvog trena kad sam došla u Polikliniku Arena, oduševio me ambijent i ljubaznost djelatnica na recepciji. Prvi put kad sam došao tu nisam mogao vjerovati da je nešto tako uredno, tako kulturno, tako u stvari domaći kontakt sa osobljem. Točnost, ambijent sam je prekrasan, recepcija, općenito cijeli kadar je vrlo ljubazan i uslužan. Ljubazni ste jako, pristupačni, imate nekakav, kako da to objasnim, pristup kao da se osjećam kod kuće kad dođem kod vas. Ljudi su jako susretljivi, jako su pristupačni, šta vas zanima, pitate, oni vam to opširno odgovore. Jako sam zadovoljna uslugom, doktori su iznimno pristupačni, voljni su sve objasniti i imaju jako puno strpljenja. Ne bi nikad mijenjala, uvijek bit ću vaš pacijent dok sam živa. Oduševilo me i ljubaznost i profesionalnost koju sam ovdje dobila. Evo, zaista ne znam koju riječ bi upotrijebila da, evo, pohvalim cjelokupni tim ove poliklinike. Legneš na stolicu i doktorica je toliko nježna, nemam riječi, samo pohvale. Usluga je uvijek na nivou, uvijek su spremni dati informacije i čista petica. Preporučiti, pa to stalno pričam, stalno vas spominjem. Ozbiljno. Moja preporuka bilo kome bi bila dapače, dođite, uvjerite se sami i bit ćete jako zadovoljni. Svakako bi preporučila svakome da dođe na prvi besplatni pregled. S posebnim zadovoljstvom preporučam svim ostalima koji su u nedoumici kuda idu, šta da rade, da pogledaju, pregled obave i naprave ponudu. Mislim da će biti zadovoljni.